E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie mahana. ʻOutou tē ʻāpeʻe mai nei i teie faʻanahoraʻa i teie mahana, fāriʻi mai tō mātou nei tāpaʻo aroha faʻatae atu i mua ia ʻoutou. E te vāhi tei reira ʻoutou, ʻia tauturu mai te Atua ia ʻoutou, e nā te Vārua Maitaʻi e ʻāpeʻe mai ia ʻoutou i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie tuatāpaparaʻa, nō te mea hoʻi ē, ʻua tae tātou i te hopeʻa o te tuatāpaparaʻa o teie hepetoma. Te feiā e ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te rēni haʻapurororaʻa, e ʻite ʻoutou e nehenehe e niuniu mai, nō te mea mea faʻaharuharuhia ia teie tuatāpaparaʻa. ʻĀreʻa ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te rēni natirara, rāpae au aʻe Pōrīnetia, rāpae Pōrīnetia nei, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha, e nehenehe ʻoutou e pāpaʻi noa mai tō ʻoutou nei mau manaʻo. ʻUa ineine tō tātou nei haʻapaʻo pitopito ʻo Mauna i te ʻapo mai tō ʻoutou nei manaʻo, ʻo tā tātou e faʻatae nei te tāpaʻo aroha iāna. Tō tātou nei ʻorometua, nō te pāhonohono mai te mau uiraʻa, tō tātou hoʻi ʻorometua Noho, mai te motu roa mai nō Raʻiroa. Nō reira, ʻorometua Noho, ʻia ora na tātou, ʻia ora na ʻoe. ʻIa ora na tuahine Adeline, māuruuru i te fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī, e māuruuru atoʻa i te feiā e ʻāpeʻe tāmau mai nei tā tātou tuatāpaparaʻa i terā mahana, i muri mai i terā mahana, e māuruuru atoʻa i tō tātou taeaʻe Mauna tē haʻapaʻo mai nei te tere maitaʻiraʻa i roto i te pū nō te reo o te tiʻaturiraʻa. E maitaʻi roa tātou i roto i te taime. Māuruuru maitaʻi, nō reira hoa here mā, hou tātou haʻamata i teie tuatāpaparaʻa hopeʻa nā tātou nō teie tumu parau e teie hepetoma, e nā tō tātou ʻorometua tātou e pūʻohu mai i te pureraʻa nō te haʻamataraʻa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Pure tātou i te Atua. E tō mātou Fatu, e tō mātou Metua, māuruuru nō tā ʻoe parau tā mātou e tuatāpapa nei i teie taime. ʻIa arataʻi tō ʻoe Vārua ia mātou i roto i te māramarama o tā ʻoe parau, e hau atu ai i roto i te pūai nō te haʻapaʻoraʻa i te reira. Arataʻi mātou, hōroʻa mai i te paʻari nō mātou, e te haʻehaʻa nō te ʻiteraʻa i tā ʻoe parau i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā. Faʻahaʻamanaʻohia atu nei tā tātou tumu parau nō teie tuata, ʻoia ia hiʻoraʻa, hōhoʻa, taipe. Nā hea ʻia tuatāpapa i te parau tohu. E tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, ʻoia ia te feiā i roʻohia mai i te hopeʻa o te mau tau nei. Tā tātou ʻīrava tumu, tō roto ia i te Torinetia 1 i te pene 10, ʻīrava 11, 12, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, roʻohia ihora rātou e taua mau mea ra ei hiʻoraʻa, e ei aʻo mai hoʻi ia tātou i te feiā i roʻohia mai i te hopeʻa o te mau tau nei i pāpaʻihia ai. E teie nei, ʻo te manaʻo e te tiʻa ra ʻoia, e ara ʻoia o te hiʻa. Hoa here mā, i roto i te roaraʻa o teie hepetoma, ʻua tuatāpapa mai tātou mai terā mahana, i muri mai terā mahana, te mau upoʻo parau. E te upoʻo parau i tuatāpapahia mai, ʻoia ia te riri o te ʻārenio, te pororaʻa ʻevaneria a Noa, te ʻaʻamu o Totoma e o Tomora, e te haʻavā o te fenua atoʻa. E vaiiho ia tātou i tō tātou ʻorometua, ʻorometua Noho, ʻia nehenehe ʻoia ʻia review mai i te upoʻo parau tā tātou i tuatāpapa i maʻiri aʻenei. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Hou tātou ʻa tuatāpapa atu ai i te upoʻo parau nō teie mahana. Māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, ʻoia mau i roto i te haʻapiʻiraʻa nūmera 10, ʻua ʻite mai tātou i te parau nō tā tātou ʻīrava tāmau, nā mua roa, i roto i te Torinetia 1, i te pene 10, i te ʻīrava 11, teie parau tā Pauro e faʻatae ra i te ʻĒtārētia nō Torinetia, i terā mau ʻāti Iuta tei fāriuhia mai roto i te faʻaroʻo, e tei haʻapāpū ia rātou ē, te mau ʻohipa i tupu nei i tō te tau o tō ʻoutou mau hui tupuna. Nā roto rā i te miti ʻuteʻute, te haʻamoriraʻa i te tāfaʻauro, te faʻaturiraʻa, te taiʻataraʻa, te faʻainuraʻa i te pape i te mato. E pauroa te reira mau mea, ʻua pāpaʻihia ia, e hiʻoraʻa, e haʻapiʻiraʻa. Nō vai mā, nō te feiā e ora ra i te anotau hopeʻa tā tātou e ora. E te pae hopeʻa tē nā ʻō ra Pauro ē, e ara rā i terā taʻata e manaʻo ra ē, eʻita ʻōna e hiʻa. Nō te mea e riro ia te tahi taʻata i te nā ʻō ai ē, ā, ʻo rātou te hiʻa, ʻo rātou paʻi te hiʻa ana, ʻo vau rā, eʻita vau e hiʻa. Tē hinaʻaro noa ra Pauro e parau e haʻapaʻo maitaʻi. Terā mau hiʻoraʻa i hōroʻahia mai, terā mau ʻāʻamu i pāpaʻihia mai tahito ra, Nō te faʻaʻite atoʻa mai ia tātou i teie mahana ē, nā reira atoʻa atu ʻoe, ʻeiaha ʻoe manaʻo e mea paʻari aʻe ʻoe. ʻUa hiʻo Solomona, ʻua hiʻo Tāvita, mau hiʻoraʻa te reira nō tātou i teie mahana. ʻIa haere mai rā tātou i roto i te mau upoʻo parau nō terā mahana i muri mai i terā mahana, ʻua tuatāpapa mai ia tātou i te parau nō niʻa iho i te riri o te ʻarenio. Mea nāhea te riri o te ʻarenio? Nāhea tātou i māramarama, nō te mea te ʻarenio i roto i te parau a te Atua, ʻo te hōʻē ʻanimara teie, ʻo tei faʻaotihia e te Atua, e rave nō te faʻahōhoʻa i te tūtia maitaʻi roa tā Ietu e rave. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau nō te riri i ʻō nei, e ʻere i roto i terā faʻanahoraʻa parau tātou ē, hōʻē faʻanahoraʻa ʻino. Tei roto rā i terā faʻanahoraʻa ē, e hōhoʻa teie parau i ʻō nei, faʻaauraʻa parau teie nō te haʻavāraʻa a te Atua. Nō te faʻaʻite i tō te ao ē, mai te peu ʻaita ʻoe i ō i te pātereia, nō ʻoe iho tō ʻoe hape, e ʻere rā nō te tahi. ʻUa haʻapāpū mai te puta ʻApotarupo ia tātou i roto i te pene 6 ē, tē vai ra hōʻē pupu taʻata, ʻaita rātou i ineine nō te mahana rahi e hoʻi mai ai Ietu, ʻōtarohia te raʻi mai te parau i ʻōtarohia ra, e ʻo rātou terā e tuō ra i te mau mouʻa e tāpoʻi mai ia mātou, huna ia mātou i te hanahana o te pārahi i niʻa iho i te terōno. E ʻia huna ia mātou i te riri o te ʻarenio. Terā ia tōna auraʻa, e ʻite maraʻa ia rātou ʻia fāriʻi i te haʻavāraʻa a te Atua. Nō te mea te haʻavāraʻa a te Atua, e mea parau mau, mea ʻāfaro. Terā ia tōna auraʻa, ʻia haʻapaʻo te taʻata ʻia tae i terā mahana e parau ai ē, ʻaita roa aʻe te Atua i haʻapaʻo noa mai ai mātou, ʻaita te Atua i tāuʻa noa mai ai mātou. Maoti rā rā te faʻahiʻoraʻa a Ioane ia tātou i teie poʻipoʻi ē, te parau o te ʻarenio, e parau teie nō te tūtia faʻaora. ʻĀreʻa te parau nō tōna riri, e hōhoʻa ia te reira nō te haʻavāraʻa a te Atua, nō te parauraʻa ē, ʻua ʻimi te Atua i te mau rāveʻa atoʻa nō te faʻaora i te taʻata. ʻUa faʻatura rā te Atua i te faʻaotiraʻa, i te māʻitiraʻa tāna e māʻiti. Māʻiti i te ora, ʻua maitaʻi ia. Māʻiti i te pohe, ʻua ʻore ia. Te piti, e nō te mea hoʻi ē, ʻo vai te mau i mua i te riri o te ʻarenio, terā ia pupu taʻata ʻo tei faʻatāpaʻohia. Tā te ʻApotarupo e parau ra terā 144 000. Terā pupu taʻata i māʻitihia e te Atua, e ʻere nūmera tiʻa teie, e nō te faʻaʻite tātou ē, e faʻaauraʻa teie, hōhoʻa teie. Mai niʻa mai nei tātou i niʻa iho i te piti o te mahana, i niʻa i te parau o te pororaʻa noa, i roto i te ʻino o te taʻata, i mua i te ʻāʻau teitei, i mua i te naneraʻa e tupu i tōna tau, māʻiti aʻenei te Atua, e māʻiti ia Noa, ʻia nehenehe Noa ʻia faʻaara. I roto i terā puʻe tau, i roto i te puʻe mahana o te taʻata e 120 matahiti, ʻia nehenehe te taʻata ʻia ʻite, i mua i tōna ʻino, i mua i te ʻohipa tāna e rave ra, e tiru i te Atua i teie ao. E ʻua haʻapāpū atoʻa mai ra te Pīpīria ia tātou ē, noa atu te parau poro e te pāpū tā Noa i faʻaʻite, tē vai ra iho ā te mau taʻata ʻo tei vahavaha, tē vai atoʻa ra hoʻi te mau taʻata ʻo tei fāriʻi. E ʻua ʻite tātou ē, ʻua nā mua te ʻanimara i te faʻatomohia, ʻua ʻite te ʻāteni i tāna vairaʻa maʻi i te pāturu i tōna ra Fatu, ʻāreʻa ʻoe i ʻĪteraʻera ra, ʻaita ia ʻoe i ʻite ʻo vai rā vau. ʻUa tae i roto, e ʻua faʻaara mai Ietu ia tātou ē, mai te reira atoʻa, ʻia tae hou iti aʻe Ietu e hoʻi mai ai. E ʻua haʻapāpū Petero ia tātou, Petero 2 i te pene 3, ʻia tae i te mau mahana hopeʻa ra e tiʻa mai te feiā tāhitohito i te parauraʻa mai ē, tei hea te haereraʻa mai nōna i parauhia ra. Terā ia tōna auraʻa, i te ʻohipa i tupu i roto i te anotau ia Noa, te pororaʻa i te taʻata e hoʻi mai, nō te mea, ʻua ʻino teie ao, e tiru i te Atua i teie ao, faʻaara atoʻa ra tātou i teie mahana faʻaineine tē hoʻi mai nei Ietu. E te parauraʻa ē, e tupu atoʻa mai te mau feiā tāhitohito. Faʻatīʻoʻo mai te parau nō te hoʻiraʻa mai o te Metia. Tātou rā, e au tātou ʻia faʻaitoito i te tāpeʻa, e au ia tātou ʻia mau pāpū, mai tā te puta ʻApotarupo e parau ra ē, mau pāpū te roaʻa iā ʻoe, e ʻia ʻore tō ʻoe terōno ʻia riro i te haruhia e vetahi ʻē. E arataʻiraʻa pāpū te reira nō tō tātou oraraʻa i teie anotau hopeʻa tā tātou e ora nei. ʻA ueue tā ʻoe tītona i te pape, rave rahi aʻera te mahana e hoʻi faʻahou mai. E tā tātou tuhaʻa, ʻo te poro noa raʻa ia, ʻo te faʻaʻite noa raʻa, ʻo te faʻaʻoto noa raʻa i te pū, te parau rā nō te faʻatupuraʻa i te tauiraʻa, e te fafariuraʻa, nā te Vārua Maitaʻi te reira. Haere mai nei tātou i niʻa iho i te parau o te ʻāʻamu o Totoma Gomora, te faʻahuru-ʻē-raʻahia te parau o te faʻaipoiporaʻa, faʻahuru-ʻē-raʻahia te ʻōpuaraʻa a te Atua, nā roto i te tuʻuraʻa mai te mau faʻanahoraʻa taiʻata, te mau peu foufou, ʻōpua e te Atua e haʻamau i te ʻoire, e nō te parauraʻa ē, i roto i te anotau ia Noa e te rui pape, i roto i te anotau ia Totoma ʻo Tomora, tē vai ra te parau nō te auahi toferi. Te vāhi ʻoaʻoa ra i roto i te ʻāʻamu, tē faʻahiti nei, mai tāna i rave i niʻa ia Noa. Faʻaara ʻōna ia Noa e faʻaara, e tae mai te rui nō te ʻino o te taʻata. Tae atoʻa mai nei te faʻaararaʻa nō Totoma ʻo Tomora. Faʻaararaʻa ē, e haʻamauhia, e maʻiri mai te auahi. I parau ai te ʻīrava i roto i te Tenete pene 19, ʻo vai tō ʻoe toe ra i roto i terā ʻoire. E piʻiraʻa nā te Atua. I te tau Noa, piʻiraʻa a te Atua, tau mai i roto i te pahi, tomo i roto i te pahi. I roto i te anotau o Rota, i Totoma ʻo Tomora, haere mai rā pahi. E haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa te reira nō tātou i teie mahana, mai te peu tei roto tātou i te mau naneraʻa, roto i te mau faʻanahoraʻa o te mau ʻĒtārētia, ʻaita e tano ra i te haʻapiʻiraʻa a te Pīpīria. Tē piʻi ra te Atua ia tātou ʻia faʻaruʻe i terā. E ʻia nehenehe tātou ʻia ʻamu i te mana, e ʻia ʻamu i te meri, nō roto mai te parau a te Atua. Tā te Atua i parau, tā tātou ia e peʻe. ʻEiaha rā e faʻatiʻaturi i te taʻata i te mea ʻo tā tātou e parau ra, nō ʻō mai te Atua ra. ʻAore rā, te faʻatiʻaturiraʻa i te taʻata ē, ʻua taui te Atua i tāna parau. Te parau a te perofeta Itaia ē, e ʻore te parau a te Atua e hoʻi faufaʻa ʻore noa. Mai te ue maʻiri i te repo ra, ʻoia atoʻa te mana o tāna parau. Hōʻē ā huru Ietu inanahi ra, i teie mahana e a muri noa atu. ʻEita te parau a te Atua e nehenehe e tauihia. Te ʻāʻau ra o te taʻata te au, ʻia tauihia, e ʻia fāriuhia i te ʻānāvai māuruuru o tō tātou Fatu. Haere mai e tātou i te maha, tē parauhia mai ra te haʻavā o te mau fenua atoʻa, hinaʻaro ʻoia te Atua e tāmata i te paʻari o te taʻata, nō te mea ʻua tāʻōtiʻahia te ʻite, te māramarama o te taʻata. I roto atoʻa i te māramarama a te taʻata atoʻa, ʻua tupu atoʻa te ʻata. E te ʻata ra, te ʻata ia Tara. Nō te mea i roto i tō rāua ruhiruhiaraʻa, ʻua tae mai te tahi parau, tē tāhiti ʻē roa i tā rāua i māramarama, e tā rāua i tiʻaturi i roto i tō rāua ruhiruhiaraʻa, nā hea paʻi ia te tamaiti e ʻoaʻoa mai ai. Tē nā ʻō ra rā te Pīpīria ē, nā te Atua te reira e haʻapaʻo mai. E ʻua tupu te parau a te Atua, ʻua tāpeʻa te Atua i tāna parau, ʻua faʻaitoito te Atua i te vaiiho i te parau i tōna vairaʻa, te vāhi fifi rā, i tā tātou i ʻite, ʻua faʻaʻohipa atoʻa paʻi te taʻata i tāna. Faʻaʻoiʻoi atu ra te taʻata i te rave i tāna nō te faʻatupu i terā. Riro atu ā te reira ei mai te vāhi ʻoaʻoa rā, faʻanaho noa atu ā te taʻata i tāna faʻanahoraʻa. Te Atua rā i tōna pae, ʻeita ʻōna e taui i tāna parau. E vai tāna parau i te vāhi tāna i parau, i reira ʻōna e vai ai, vaiiho ā ʻōna i reira nō te mea, nō te aha, ʻārenio ʻoia, haʻamanaʻo atoʻa ra rā ē, e haʻavā atoʻa ʻoia. Nō vai, e ʻere nō te hōʻē nūnaʻa, nō te mau fenua atoʻa rā o te ao nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, nō teie nei mau haʻamāramaramaraʻa mai i niʻa i te review, te upoʻo parau tā tātou i tuatāpapa mai i roto i teie nei hepetoma. Hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, e te upoʻo parau tā tātou i tuatāpapa mai i teie nei mahana, ʻoia ia, hou te haʻavāraʻa. Hou te haʻavāraʻa. Tē hōroʻa mai nei te tātararaʻa o te haʻavāraʻa i roto i te Taniera pene 7. I te hōʻē rāveʻa nō tātou ʻia ʻite e nāhea te Atua i te tātara i te fifi o te hara, ʻa faʻaora ai ʻoia i te feiā i hinaʻaro e ora i roto i te hōʻē fafauraʻa e ʻo ʻōna, ʻoia hoʻi e ʻo te Atua. E taiʻo mai tātou i roto i te Taniera pene 7, te tahi mau ʻīrava, ʻoia hoʻi ʻīrava 9 nā mua, e taiʻo atu vau i te reira. Tē hiʻo ra vau, e haʻamauhia ihora te mau terōno, e ʻua pārahi maira tō te mau mahana, tō te mau mahana tahito ra. ʻO tei au tōna ʻahu i te hiona i te teatea, e te rouru o tāna upoʻo mai te huruhuru māmoe maitaʻi ra ia. E auahi ura tōna terōno, e tōna pereʻoʻo e auahi ʻama ia. ʻĪrava 10, tē nā ʻō ra, pūroro noa mai ra te auahi tarapape mai nei, mai mua mai iāna, e ʻua tauatini hoʻi te tauatiniraʻa i te tāviniraʻa iāna ra, e ʻua ʻahuru hoʻi i te tauatiniraʻa i te manotini, i te tiʻaraʻa i mua i te aro, i tāna aro. Pārahi ihora te haʻavāraʻa, pārahi ihora te haʻavāraʻa, e ʻua heheuhia te mau puta. Taiʻo mai tātou i teie nei ʻīrava 13. Hiʻo ihora vau i taua ʻōrama i te ruʻi ra, e inaha, Te hōʻē mai te Tamaiti a te taʻata ra i te haereraʻa mai nā roto i te mau ata o te raʻi ra. E ʻua haʻafātata atu ra ʻoia i tō te mau mahana tahito ra, e tuʻuhia ihora i pīhaʻi iho iāna. ʻĪrava 14. E ʻua hōroʻahia mai ra te mana, e te hinuhinu, e te pātireia nōna, ʻia auraro mai te taʻata atoʻa, e te mau fenua atoʻa, e te reo atoʻa iāna. Tōna mana, e mana mure ʻore ia, e ʻore ia e mou, e tōna pātireia, e ʻore ia e pau. ʻĪrava 22, haere roa tātou i te ʻīrava 22, tē nā ʻō ra, e tae mai ra tō te mau mahana tahito ra, e ʻua tuʻuhia mai te haʻavāraʻa i te feiā moʻa nō te teitei ra. ʻUa tae aʻera i te tau e riro ai te pātireia i te feiā moʻa ra. ʻĪrava 26, tē nā ʻō ra te ʻīrava 26, e parahihia ra te haʻavāraʻa, ʻia rave-ʻē-hia tōna mana, ʻia pau e ʻia haʻamouhia ra. E te 27, e te pātireia, e te mana, e te rahi atoʻa o te pātireia i raro aʻe i te raʻi atoʻa nei, e tē hōroʻahia iāna i te mau taʻata ra, i te feiā moʻa o te teitei, nōna te pātireia mou ʻore ra, e hope hoʻi te mau tāvana atoʻa i te auraro mai i te faʻaroʻo iāna. Tā tātou nei uiraʻa, ʻorometua, e aha te tumu parau nō te haʻavāraʻa, e aha te utuʻa hōroʻahia i te hopeʻaraʻa, e aha tā te reira e haʻapāpū mai ra nō te parau o te ora? Māuruuru, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi tuahine Adeline. I roto i te Taniera pene 7, e ʻite maitaʻi tāua ē, te taime teie e hōroʻa ai te Atua i te ʻōrama nō te pūai o te mau pātireia i tōna tāvini perofeta ia Taniera. I roto i te Taniera pene 2, tō te Atua i hōroʻaraʻa i te mau maitaʻi vai ra i te mau pātireia, nā roto i te taʻoto i mua i te ariʻi ʻētene ia Nepukaneta. I roto i te parau i ʻō nei, te taime nei tō te mau mahana tahito terā tōna auraʻa, te Atua iho teie, nē? Te Atua iho teie, tē faʻareva nei, nō te mea ʻeiaha e moʻehia ia tātou, i roto i te Taniera pene 7, tē ʻite ra ʻo Taniera i te parau nō te riona e te pererau ʻaeto, tē vai ra te tāpa e toru ivi ʻaoʻao, tē vai ra te nemera, e tē vai ra te puaʻa mehameha, e muri iho tiʻa mai nei te taraiti. Nō te mea ʻia hiʻo mai tātou i ʻō nei i roto i te faʻanahoraʻa, tē haʻapāpū mai ra te Taniera ia tātou ē, pauroa te mau pātireia, ʻua reva pauroa i raro aʻe i te haʻavāraʻa a te Atua. ʻUa tiʻa mai terā, e muri iho tiʻa mai terā, e ʻua tiʻa mai terā, e ʻua tiʻa mai terā, e tae roa atu ra i te taime e fā mai ai terā taraiti. E au tātou e pāpū mai te Atua i te reira, fā mai ai te parau terā taraiti. ʻIa taiʻo na tātou i te ʻīrava 25, e aha te ʻohipa tā teie taraiti e rave nei? Tē nā ʻō ra te ʻīrava ia tātou i ʻō nei ē, e te ariʻi hoʻi nō te reira ʻo tē parau i te parau faʻaʻino i te teitei ra. E pau hoʻi te feiā moʻa nō te teitei iāna, e manaʻo hoʻi ʻoia e ruri i te taime e te mau ture. E tuʻuhia mai hoʻi i tāna rima hōʻē aʻe ra tau, e nā tau, e hōʻē tau, hōʻē vāheʻa. E parahihia rā te haʻavāraʻa ʻia rave-ʻē-hia tōna mana, e ʻia pau te haʻamauruahia. Tē haʻapāpū noa mai ra te perofeta Taniera ia tātou ē, i te hōʻē mahana e tiʻa mai terā taraiti, terā mana faʻaroʻo. E aha tāna ʻohipa e rave? E taui ʻōna i te ture a te Atua, e taui atoʻa ʻōna i te parau o te taime. Te ture a te Atua nō te tāpati mahana hitu, parau nō te taime, i niʻa i te parau o te hora. Toparaʻa mahana, toparaʻa mahana, ʻua tuʻuhia iāna hora 12 i te pō. E pauroa tō te ao, te parau a te ʻApotarupo pene 13 ē, te ʻīrava 3, māere aʻenei tō te ao, e ʻua peʻe atu ra i taua te rī ora. Terā ia tōna auraʻa, tē ʻite ra tātou i roto i teie haʻavāraʻa tā te Atua, tē haere mai nei te Atua e haʻapāpū. Nō reira, nō tātou, e faufaʻa teie nō tātou ʻia hiroʻa maitaʻi ē, i roto i tāʻu māʻitiraʻa, i roto i tāʻu faʻaotiraʻa, i roto i tōʻu oraraʻa i te mau mahana atoʻa, mai te peu tei raro aʻe vau i te reva o te Mesia, tei raro aʻe vau i te reva o te parau mau, ʻua riro ia teie haʻavāraʻa ei haʻavāraʻa ʻoaʻoa nōʻu. Nō te mea, tē vai ra te hōʻē hinaʻaro ra e haere mai tuatāpapa i tōʻu parau, nō te reira te mau ʻīrava nā mua atu i parau ē, ʻua heheuhia te mau puta. I roto i te mau puta i reira e ʻitehia, e ʻere mai te mea rā ē ʻaita te Atua i ʻite. Hinaʻaro ra te Atua e vaiiho i te tahi mau tāpaʻo, ʻia nehenehe te mata taʻata ʻia ʻite. Te Atua, ʻaita e faufaʻa nō te Atua tēnā mau puta. ʻUa tuʻu rā te Atua i te mau puta, ei haʻapāpūraʻa i te taʻata ē, tā ʻoe i rave, terā ia. E tōʻu tomoraʻa i roto i te haʻavāraʻa nō te hiʻo i tō ʻoe parau, ʻua ʻite vau ē, ʻaita ʻoe i peʻe mai iāʻu. Teie nei haʻapiʻiraʻa rahi terā nō tātou. ʻIa ʻite rā tātou i roto i te parau o te haʻavāraʻa tā Taniera e faʻaara ra, tē haʻapāpū ra ia tātou, te haereraʻa mai te Atua, e tau i niʻa iho i te parau nō te faʻatiʻamāraʻa i te taʻata, i roto i tāna māʻitiraʻa mai te peu māʻiti ʻōna i te Atua. Nō te mea te tahi ra rā, tē ʻite ra ia tātou, ʻua faʻaara te parau atoʻa ia tātou i ʻō nei ē, tē vai ra hōʻē mahana, e ʻua tupu te reira, te tauiraʻahia te faʻanahoraʻa a te Atua. E ʻua tupu atoʻa te hāmani ʻinoraʻa, te parau nō te hāmani ʻinoraʻa i te anotau pōiri. 538 e tae te matahiti 1798, 126 matahiti. Te tupuraʻa teie hāmani ʻinoraʻa. ʻUa tupu teie mau parau tohu, terā rā, faʻahaʻamanaʻoraʻa rā terā ia tātou i teie mahana ē, i mua i te huru o te haʻavāraʻa a te Atua, ʻa tahi, ʻaita hōʻē taʻata e ʻore e peʻe i rāpae. Te taʻatoʻaraʻa, te mau hau, te mau nūnaʻa, te mau fenua, te mau ʻōpū, e ō pauroa i roto i te haʻavāraʻa a te Atua, te uiraʻa ra e ui. ʻIa haere mai te Atua e tomo i roto i terā haʻavāraʻa. I hea vau i te faʻautaraʻa i tōʻu oraraʻa? Hea vau i te paparaʻa i tōʻu oraraʻa? Te reira te mea tā tātou e ui, nō te mea, ʻua ʻite maitaʻi tātou i roto i te Taniera pene 7 ē, te parau nō teie taraiti, ʻua papa atoʻa ʻōna i tāna paparaʻa, e ʻua tāvere ʻōna i te mau nūnaʻa nā muri iho iāna. Teie nei, e aha ia te huru o te Atua, te nātura o te Atua, i mua i tāʻu māʻitiraʻa, i mua i tā ʻoe māʻitiraʻa, ʻia au i te faʻaotiraʻa tā ʻoe i faʻaoti. Mai te peu e tomo mai te Atua i roto i te haʻavāraʻa, haere mai te Atua e hiʻo ē, ʻua tau i niʻa iho i tāna i tīaʻi noa na. ʻOaʻoa ia i roto i te reira haʻavāraʻa. ʻIa ʻore rā, e riro ia te reira haʻavāraʻa. ʻEiaha e haʻavāraʻa e peʻapeʻa nō te Atua, e haʻapeʻapeʻa rā iā ʻoe iho nā mua roa, nō te mea e ʻore ʻoe e pārahi i te pātireia. E riro rā, e taiāraʻa nō ʻoe, nō te mea nā tā ʻoe māʻitiraʻa e vaiiho iā ʻoe i rāpae i te pātireia, e nā tā ʻoe atoʻa māʻitiraʻa e tūraʻi iā ʻoe, ʻia ora i roto i te pātireia o te Atua. E ʻua haʻapāpū te Pīpīria ia tātou, i roto i te ʻīrava i teie taime, te hopeʻa o teie haʻavāraʻa, e hōroʻa te Atua i te hinuhinu, e te mana o tōna pātireia, i tāna mau tamariʻi, i te feiā moʻa, i te feiā o te auraro, o te here, e o te tārima i tō rātou faʻaroʻo, i roto ia Ietu Metia. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, parau tiʻa te reira i te Taniera pene 7. Tē ʻite ʻoe ra mā ra, e tē ʻite ra ʻo Taniera i te faʻaineineraʻahia, parauhia te vāhi haʻavāraʻa, mai te pāpaʻihia te ʻīrava 9. Te vāhi haʻavāraʻa, ʻoia hoʻi te mau terōno i ʻāpapahia, e tē parau atoʻa ra i te ʻīrava 10 ē, pārahi ihora te haʻavāraʻa, e ʻua heheuhia te mau puta. Teie nei, e aha te uiraʻa paʻi, e aha paʻi tei hōpoihia i te haʻavāraʻa? E au i te Tohereta pene 12 ʻīrava 14 tā tātou e taiʻo mai, e hōpoi atoʻa te Atua i te mau parau atoʻa i te haʻavāraʻa, e te mau mea moʻe atoʻa ra, te maitaʻi, e te ʻino atoʻa ra. E roto i te Roma pene 14, Roma pene 14 ʻīrava 10, e aha tā Pauro e faʻahaʻamanaʻo mai nei i roto i te reira ʻīrava, tē nā ʻō ra, e aha rā hoʻi ʻoe i faʻahapa ai i tō taeaʻe, e aha hoʻi ʻoe i vahavaha atu ai i tō taeaʻe, e tiʻa atoʻa hoʻi tātou i mua i te haʻavāraʻa a te Metia ra. ʻAhani ʻorometua, haʻapāpū mai na teie nei mau ʻīrava. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, i roto i te Roma i te pene 14 tā ʻoe i taiʻo mai nei. Māramarama ia tātou i niʻa iho i te parau nō te nātura o te taʻata i taua mahana ra e pāpaʻi e Pauro i te parau. I roto ia i terā hiʻoraʻa ē, ʻua tau roa rātou i niʻa iho i te tereraʻa o nā ʻōroʻa e hitu i roto ia ʻĪteraʻera, tā rātou i tāmau ai i te haʻapaʻo. Teie nei, teie tā Pauro e parau ra ē, ʻeiaha paʻi ia nā ʻoutou e haʻavā, ʻaore rā e faʻahapa atu, nō te mea tē vai ra hōʻē mahana e tiʻa atu tātou i mua i te haʻavāraʻa a te Atua. Teie nei mai tāʻu hoʻi e parau hoʻi e rau aʻera, i roto i te mau manaʻo, tē ʻite ra tātou i te tahi, i roto i te parau o te haʻavā, e te parau nō te faʻahapa, faʻaʻite i te hapa, e te parau nō te haʻavāraʻa, e ʻere hōʻē ā huru. Te parau o te faʻaʻiteraʻa i te hapa, e tuhaʻa te reira, tē au ia tātou ʻia rave, ʻite ra tātou ʻaita e tano ra hōʻē faʻanahoraʻa, ʻia parauhia. Teie nei i roto rā i teie, tē ʻite ra ia tātou ē, te parau nō te faʻahapa, tei roto i hōʻē faʻanahoraʻa ē, ʻaita tōna e hotu, ʻaita tōna hōʻē rāveʻa nō te haʻamaitaʻi atu. Nō te mea nō hōroʻa vau i te tahi hiʻoraʻa, i niʻa i te parau o te haʻapaeraʻa māʻa, mātauhia e haʻapae anaʻe, te tahi heihei, te tahi heihei, toparaʻa mahana, toparaʻa mahana. ʻAita e māʻa, ʻaita e pape. ʻIa ʻite atu rā ʻoe hōʻē taʻata i haʻapae mai ʻōna i te maʻi, e inu ra ʻōna i te pape, e vai terā ʻāʻau faʻahapahapa e parau ra ē, ʻa mea ʻē roa tāna faʻahuru haʻapaeraʻa mā. Terā tupu atu ra ia te aha, tupu atu ra te faʻahaparaʻa, tupu atu ra te tahi manaʻo ē, ʻaita i tano tāna, tā ʻoe tei tano. Terā ia tā Pauro e parau ra ʻōna ē, ʻeiaha nā ʻoe e faʻahapa atu i terā, tāna ia huru raveraʻa terā, tāna ia terā hiʻoraʻa i te parau te haʻapaeraʻa mā. Teie nei ʻo ʻoe rā ʻua mātau ʻoe mai terā, ʻaita tō ʻoe taʻa-ʻē-raʻa, nō te mea i tae ana i te mahana hopeʻa, e fā atu hoʻi ʻoe i mua i te haʻavāraʻa a te Atua. Nō reira, te parau nō te haʻavāraʻa, ʻaore rā te parau nō te faʻaʻite i te hapa i te faʻahapa, e parau taʻa ʻē te tahi, e te tahi. E ʻia haere mai tātou i te puta Tohereta, haʻapāpū atoʻa hoʻi ʻo Toromona i te reira parau, i roto i tōna oraraʻa, te reo o te paʻari, te parauraʻa ē, ʻa parau ʻoe tā ʻoe hinaʻaro, haʻamanaʻo rā ʻoe e tae i te hopeʻa. ʻIa ʻoe manaʻo ai ē, eʻita ʻoe tae i mua i terā haʻavāraʻa, ʻoia. Nā tā ʻoe hoʻi ʻohipa e haʻapāpū i tō ʻoe parau i mua i te haʻavāraʻa, e nā tō ʻoe hoʻi huru, e tō ʻoe oraraʻa, tā ʻoe māʻitiraʻa, e tē nā ʻō ra ē, te mau mea moʻe, te mau mea maitaʻi, te mau mea ʻiʻino, fāpā atoʻa ʻōna i mua i te haʻavāraʻa a te Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. E haere roa tātou i roto i te Petero 1, Petero 1, i te pene 1, i te ʻīrava 12. Petero 1, ʻīrava 1, pene 1, i te ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. E ʻua faʻaʻitehia mai hoʻi rātou ē, e ʻere tō rātou iho, nō tātou rā, tā rātou i tuʻu mai ra i te mau mea i parauhia mai iā ʻoutou i teie nei, e te feiā i aʻo mai iā ʻoutou i te ʻevaneria, mā te Vārua Maitaʻi i tonohia mai, mai te raʻi mai ra. ʻO te mau mea ia, tā te mau merahi e faʻaō mai e hiʻo. ʻAore e faʻaō mai e hiʻo. Teie nei te uiraʻa ʻorometua, e aha tā te mau merahi e faʻaō mai nei e hiʻo? E aha tā rātou e ʻite i roto i te raʻi, i te ʻApotarupo pene 12 ʻīrava 4, ʻApotarupo pene 12 ʻīrava 4, e taiʻo tātou i te reira. Pene 12 ʻīrava 4, tē nā ʻō ra. E pauʻa mai te toru o te tufaʻa o te mau fetiʻa o te raʻi ra, o te raʻi, e te ʻitere o taua teni ra. E tiria mai, e tiria mai i raro i te fenua nei. Teie nei, ʻorometua, e aha atoʻa tā te Atua e fāriʻi i te feiā moʻa ʻia ʻite atoʻa? Māuruuru ʻorometua. I niʻa iho i tā tātou nau ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai nei, te mea mātāmua roa tā tātou i ʻite ra i roto i te parau tā Petero e faʻahiti ihora, e parau terā nō te taime i fānauhia mai ai, fānauhia mai Ietu i te ao nei nā mua roa. E hau atu ā te reira, ʻua faʻaʻao mai te mau merahi i terā mahana rahi i tae mai ai ʻoia i roto i teie ao. ʻA tahi ia. Faʻaʻao mai rātou i te ʻohipa e tupu ra i terā mahana. Tae atu ai te mahana e pohe Ietu i niʻa i te tātauro, ʻua faʻaʻao atoʻa mai rātou. ʻUa uiui paʻi rātou, ʻahani paʻi nehenehe i roto ia tātou ʻaita e nehenehe haere paʻi mono i niʻa i te tātauro. Teie nei, teie ʻō nei, e faʻaararaʻa noa te, e faʻaʻite ra paʻi tātou ē, ʻua faʻaʻao atoʻa mai paʻi te mau merahi ia rātou, i roto paʻi i te parau nō te haʻavāraʻa a te Atua. Te taime e pō mai ai te Atua, Ietu i te fenua nei, ʻua haere mai Ietu, ʻua haere mai te mau merahi e faʻaʻao, e aha teie ʻohipa e tupu nei. E ʻua haere atoʻa mai rātou e faʻaʻao i te mahana e pohe ai Ietu i te tātauro i Kalivari. ʻUa ʻitehia te huru ʻēraʻa, te mea parau tātou ē, te ruru teinaraʻa o te nātura i taua mahana ra. E, i roto i te ʻApotarupo pene 12 ʻīrava 4, tē parauhia mai ra ia tātou ē, tē huriraʻahia mai te parau o te mau merahi o tei peʻe ia Tātani. ʻUa hurihia mai rātou i roto i teie nei ao. Terā ia hōʻē i niʻa i te toru o te mau merahi o tei ʻāpeʻe mai ia Tātani i roto i teie ao. Terā ia mau fetiʻa hōhoʻa te reira nō te mau merahi, e terā ʻitere o taua teni ra, Tātani hoʻi ia te reira. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, haere ā tātou i mua, i roto i te Tenete, Tenete pene 18 ʻīrava 20, e taiʻo atu vau i teie nei ʻīrava. ʻUa parau mai ra Iehova, nō te mea e auē rahi tō Totoma e tō Tomora, e nō te mea ʻua rahi roa tā rātou hara. Teie nei te uiraʻa, nā vai teie veʻa i faʻatae i te Atua ra? Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, te veʻa tā ʻoe e hinaʻaro ra e parau, mea nāhea te autaʻaraʻa i te taeraʻa i mua i te Atua. Teie nei nō te faʻaʻite noa ia tātou ē, e hōʻē ā huru teie i roto i te taime i topa ai te ao i roto i te hara. Tāponiraʻa a Atamu rāua ʻo Eva. Te taime tāponi e hara mai te mea ra ē, ʻaita te Atua i ʻitehia rāua i te tāponiraʻa. E i ʻō nei, tē ʻite ra tātou ē, mea nāhea paʻi te Atua i te ʻiteraʻa i te ʻohipa e tupu ra. Nō te parau noa ia tātou ē, e Atua teie, e ʻua ʻite ʻōna i te mau mea e tupu. Te tumu ia ʻōna i hinaʻaro ai e rave i te hōʻē faʻaotiraʻa, nō te haʻamou, nō te tīnai i te ʻino. I roto i te reira faʻanahoraʻa, nō te faʻaʻite atoʻa ia tātou ē, hou rā te Atua e haʻamou ai, haere mai hoʻi te Atua nā mua e faʻaara. Nā vai rā, mea nāhea teie parau faʻaara i te taeraʻa i mua i te Atua, nāna iho ā i ʻite, nō te mea e Atua ʻoia. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, māuruuru maitaʻi nō te reira. Haere ā tātou i mua i tā tātou nei tuatāpaparaʻa, e hiʻo mai tātou i te Taniera pene 7 ʻīrava 13 e te 14, taiʻo mai tātou i te reira. Tē nā ʻō ra, hiʻo ihora vau i taua ora mai te ruʻi ra, e inaha, te hōʻē mai te tamaiti a te taʻata ra i te haereraʻa mai nā roto i te mau ata o te raʻi ra, e ʻua haʻafātata atu ʻoia i tō te mau mahana tahito ra, i tuʻuhia ihora i pīhaʻi iho iāna. 14, e ʻua hōroʻahia maira te mana, e te hinuhinu, e te pātireia nōna, i auraro mai te taʻata atoʻa, e te mau fenua atoʻa, e te reo atoʻa iāna, tōna mana, e mana mure ʻore ia, e ʻore ia e mou, e tōna pātireia, e ʻore ia e pau. E ʻore ia e pau. ʻIa haere mai tātou i roto i te Mataio, Mataio pene 20, ʻīrava 28. Tē nā ʻō ra, ʻaita atoʻa hoʻi te tamaiti a te taʻata nei i haere mai ʻia tāvinihia tōna, ei tāvini rā, e ʻia hōroʻa i tōna ora ei hoʻo nō te taʻata e rave rahi. Te uiraʻa ʻorometua, e aha tā Taniera e haʻapāpū mai nei nō te tamaiti a te taʻata? I roto i te Mataio, e aha te fā a te tamaiti a te taʻata? Māuruuru ʻorometua. Māuruuru maitaʻi. Teie nā pene, nā pene taʻa ʻē te tahi e te tahi ā. I roto i te Taniera pene 7, i te ʻīrava 13, i te ʻīrava 14, te pūʻoiraʻa teie nō niʻa i te parau o te haʻavāraʻa a te Atua. E hau atu ai te reira i ʻō nei, ʻia parau anaʻe te parau nō te haereraʻa mai te tamaiti a te taʻata nei muri mai te haʻavāraʻa, e parau terā nō te hoʻiraʻa mai o Ietu. E hoʻi mai ʻoia nō te tiʻi i te feiā moʻa, e nō te haʻapārahi i roto i terā pātireia tāna e parau ra ē, e mau te mau pātireia atoʻa, ʻāreʻa terā pātireia tāna e hōroʻa ra, e tiʻa i te vai māiteraʻa. Teie nei rā, teie tā Ietu i faʻahiti i roto i te Mataio pene 20, 28, e parau ia te reira nō tōna tere i te ao nei. Faʻahiti ai Taniera i te parau nō te tamaiti a te taʻata nei, hōʻē ā ia parau te parau e faʻahiti atoʻahia nei te perofeta Ezekiela, e te tamaiti a te taʻata nei. Pinepine atoʻa Ietu i te faʻatupu i te reira taʻo parau, te reira huru taʻiraʻa parau, i tōna haereraʻa mai i te ao nei. Pinepine atoʻa Ietu i te parau ē, ʻāreʻa ʻia tae mai te tamaiti a te taʻata nei, ʻāreʻa ʻo te tamaiti a te taʻata nei ʻo te Fatu o te Tāpati, ʻāreʻa te tamaiti a te taʻata nei, ʻua rau Ietu i teie nei, nō niʻa i terā taʻiraʻa parau, terā ʻotoraʻa parau ē, e tamaiti nā te taʻata nei, nō te faʻaʻite noa ra ïa i te hōʻē mahana o te ʻāʻamu o teie ao, ʻua haere mai na te Atua, e ʻua faʻariro iāna ei taʻata, ʻia nehenehe te taʻata ʻia ʻite i te ʻēʻa, tei au iāna ʻia rave, nō te haere i te Atua ra. Teie nei, tā tātou e nehenehe e māramarama i teie taime, Taniera i te pene 7, e parau ia teie, nō niʻa iho i te parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu. ʻĀreʻa i roto i te Mataio pene 20, 28, e hōhoʻa ia te reira nō tōna oraraʻa i te fenua nei, te fā o te tamaiti a te taʻata nei, ʻo te ʻimiraʻa ïa e faʻaora i te moʻe. Māuruuru, tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. ʻUa here mā, tē tae ra tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, e nō reira, te uiraʻa hopeʻa, e ui tō tātou nei ʻorometua, ʻoia ia, ʻorometua, e aha te parau hou te haʻavāraʻa? Hou te haʻavāraʻa, e aha te ʻohipa e tupu hou te haʻavāraʻa? E aha te hopoiʻa atu i te haʻavāraʻa? Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. E aha te hopoiʻa i te haʻavāraʻa, e aha te ʻohipa e tupu nā mua aʻe? Nā mua aʻe te haʻavāraʻa ra, e tae mai hoʻi ia te mau faʻaararaʻa. Mai te ravehia ana e te mau taʻata o te Atua i te hitu hora. Teie nei faʻatupuhia hoʻi te parau o te faʻaararaʻa nā mua. Teie nei, e haʻavāhia tātou ia i te ture a te Atua, haʻavā atoʻahia ʻoe ia i te ʻohipa tā ʻoe i rave i roto i te tino nei, te maitaʻi e te ʻino. Nō te reira Pauro e parau ai i roto i te Torinetia 2 i te pene 5 i te ʻīrava 10 ē, e fāpā atoʻa hoʻi tātou i mua i te haʻavāraʻa a te Mesia. Terā haʻavāraʻa, pāpū maitaʻi tātou ē, haʻavāraʻa nā te Mesia. E mai te peu fāriʻi tātou iāna ei Fatu e Faʻaora nō tātou, ʻaita atu ra teie haʻavāraʻa e riro e taiāraʻa nā tātou, nō te mea, ʻua ʻite tātou ē, ʻoia tō tātou pāruru, ʻoia tō tātou ārai, e ʻua ineine hope ia ʻōna i te pāruru ia tātou, nō te mea, ʻua vaiiho tātou nāna e arataʻi i tō tātou oraraʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana, e ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei hepetoma, e tē tiʻaturi nei mātou ē, ʻua māuruuru ʻoutou i te mau pāhonoraʻa e pāhonohia mai nā te tāvini o te Atua, ʻia ʻite rā tātou ē, nā te Atua te reira e hōroʻa mai, ʻia nehenehe tōna pupu taʻata ʻia māramarama, tāna mau tamariʻi ʻia māramarama i tōna ra hinaʻaro, ʻeiaha rā tō te taʻata hinaʻaro. Nō reira, ʻua tae tātou atoʻa i te pae hopeʻaraʻa o te hepetoma, tō roto tātou i te mahana faʻaineineraʻa, faʻaineineraʻa nō te tomo atu i roto i tōna ra mahana moʻa, mahana faʻataʻa-ʻē-hia ʻoia e ana. Nō reira, ʻia maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o teie nei mahana, i roto i te roaraʻa o teie nei mahana faʻaineineraʻa, e hou ʻa tomo atu ai i roto i te mahana moʻa o te Atua. Pārahi ana e fārerei faʻahou ā tātou i mua nei. Nā tō tātou ia ʻorometua e pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Māuruuru roa. Pure tātou i te Atua, ʻoia mau e tō mātou Fatu, e tō mātou Atua i te raʻi teitei. Māuruuru nō te tumu parau tā mātou i ʻite o te hepetoma, tē faʻahaʻamanaʻo mai mātou i te mau ʻohipa i tupu i tahito ra, e tupu ā te reira i roto i te anotau tā mātou e ora nei. Te ʻino o te taʻata, te fāito toʻetoʻe o te oraraʻa pae vārua, te oraraʻa mōrare, te oraraʻa i roto i te oraraʻa tōtiare, tē vai atu ra. ʻUa haʻapāpū rā ʻoe mātou, ʻaita atu e rāveʻa e nehenehe mātou e maitaʻi ai, te hoʻiraʻa mai ai i roto iā ʻoe, e te oraraʻa i tō mātou oraraʻa i roto i tā ʻoe mau faʻaueraʻa. Tātou i roaʻa nā ʻoe e faʻatere ra i te mau mea atoʻa, ʻo ʻoe te haʻavā o tō te ao, e tau noa ʻoe i niʻa iho i te mea o tā mātou i faʻaoti. ʻUa ʻite ʻoe tō mātou mau ʻere, tō mātou mau paruparu, tō mātou mau hapehape. Nā ʻoe te reira e tauturu e faʻaitoito ʻāmui ia mātou. ʻĀpeʻe ia mātou i roto i te toeʻa o teie hepetoma. Faʻatomo ai ʻoe ia mātou i roto i terā mahana rahi tā ʻoe e parau ra ē, te mahana ʻoaʻoa, te mahana faʻaoraraʻa o tō ʻoe ia mahana tāpati. Māuruuru tō ʻāʻau, māuruuru i te faʻahoʻiraʻa ia mātou i roto i te ʻō i Etene, māuruuru i te haʻapārahi ia mātou i roto i tō ʻoe ra pārataito, nā roto i te haʻamoʻaraʻa i tō ʻoe mahana moʻa, tō ʻoe mahana tāpati, e tae atu i te hopeʻa. Tā mātou ia pure i roto i te iʻoa moʻa o Ietu. ʻĀmene.